сіз келеді деп шашылып дайындап отырмын ғой, қойыңызды сойып кәдімгі. Менде қой жоқ қой? Жоқ қой сізде. Ұрлап алып келдім ғой. Сізге атадым сол. Полиция келіп тұр. Енді? Сізге атадым. Иттер қалай иттер шығарып қойсыз ба? Адам құсап. Көке маған шашылып көрсіз. Шашылып болғанда сен қай жақтыкісің сен? Ауыл ма или қала ма? Ауылдікі ғой. Ауылдікі онда саған бір палшық болады. Неге? Қақтан көрдің ауылда төрт палшық құсап тұрған. Или ол сетпет. Кешіремін қазір. Мен дайын болдым. Дәмі зор болып тұр. Не мынау? Заказ ғой шашылық қой. Оны жеу керек еді ғой. Жеп алдым ғой мен. Әбедім. Мен жеген жоқпын оны. Немене мені жауапкершілігің жоқ па сенің? Кешір. Бағанан бері күтіп отырмын мен сені, айуан мал. Ей, үйтіп артық кетпе ол. Қалай артық кетпе, күтіп отырғаным ол. Қанша сағат болды? Ренжіме, қазір жейсің қазір. Шашлықты ма? Онда жейсің, таяқсыз да жейсің қазір. Сен намысыма тиіп қойдың. Мангалдай болып отырсың ә? Мангалды өшіртпең? Өшірдім. 101 кезіп алдашы онда пожарныйға. Мангалға бола пожарный шақырып өшіремін ғой. Өзің өшіре алмайсың ау бұны. Өшіремін. Ей, үй өртеніп отыр ғой малау, артыңа қарасай. Заказ берейін бе? Бұл бере беріңіз, сізге қалай дайындап пісіріп беру керек па әлде маринокісі керек па шын? Ол қанша болады? Мына 1 кг маринокка 12-11 палшық шығады, 3990 теңге болады. Маған үлкен мөлшерде керек, палатқа шайнадым мен. Үлкен отыр сола ма? Иә. Онда сіздерге мангал, палатка, палшықтар тегін беріледі, тек маринокка еттерді ғана аласыз. Иә? Болды ғой сонда мына жақтан. Болды, алсаңшы. Маринокка жанына маринаны қосып береміз. Марина. Қоя беріңіз оны.